Халахетаршах хьо вузор волу дуьне ду хӀара, ахь хазахетарх хьайн дахар дуцучу хенахь, диц ма делахь халахетаршна меттиг йита. Хийла хьо зуьйр волу дуьне ду хӀара, халахетаршна, хазахетаршна хьалха хьо зерг волахь, цо Ӏамор ву хьо собаре хила. Адамийн амат довзарх, адам хьайна девза ма алалахь, цуьнан ойланаш хьайна евзина яцахь. Айхьа лелош доцу гӀиллакхаш нахана ма хьехалахь, нах Ӏехалур бац хьоьга. Айхьа олучу дашах цкъа хьой хьалха тешалахь, нах тешо хьо гӀортале. Воьлхучун бӀаьргаш самукъане хуьлуш хуьлу хьуна. Воьлучунниш гӀайгӀанах буьзна болуш меттигаш йогӀу хьуна. Цундела Ӏамалахь къайлахь дерг а, тӀехула схьагучух Ӏеха ца луш. Айхьа адамна вон болх бича, шолгӀачу дийнахь бекхам хьуна Дала бинехь, хьайх сийлахьчо къинхетам биний хаалахь. Хьайн къиношна дуьненахь